Perintah Sarawak udah setuju ngempu sereta nyeleti jalai batang baik ke agi ditegak tauka enda nyengkaum jalai alun genturung pendiau ba kadang pengawa kayu ramu dikena nyadi jalai alun negeri JRN. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah inisiatif tu mungkur 5,977 km jalai ti nyerangkung 790 genturung pendiau di bagi menua Sri Aman, Serikai, Sibu, Kapit, Bintulu, Miri enggau Limbang. Converting this road to JRN allows service provider to carry out routine and periodic maintenance work, thereby enhancing accessibility and connectivity between settlement and the nearest town. Ultimately, this move support the socio-economic well-being of the local communities. Ku iya maya nyimpul jurai ari Opis Menteri ya ba Aum Ketiga Penggal Keempat Kunsil Negeri DUN Sarawak ke-19 hari Tiga. Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak nya madah, perintah mega beri perhati ngagai isu ti disebut pengari rakyat ba kandang Ba'kelalan, Baleh, Engkilili, Ngemah, Telang Usan enggau Murum ke alai jalai batang ba kandang menua nya benung dikerandau ngambi dipasuk ba program nyeleti jalai negeri. Ku iya nerang Opis Menteri Pemansang Genturung enggau Kandang Menua KKDW udah ngemendar sepenyampau 988.16 juta ringgit dikena nyeleti sereta ngemanah 11 jalai batang lama di selampur Sarawak. To date, the status of this project is as follows. Two projects has been completed. Projek naik taraf bekas jalan-jalan balak di negeri Sarawak fasa 4 bahagian Sibu dan projek naik taraf bekas jalan-jalan balak negeri Sarawak fasa 4 bahagian Sarikei. Six projects are currently under construction and three projects are at pre-contract stage. Kelimpah ari nya yang mana JKR Sarawak udah nerima belanja sepenyampau 435 juta ringgit ari Malaysian Road Records Information System MARIS dikena ngintu jalai.